Wel, mae'n job pasio stondin a tractors ar maen cynnu, a dwi yma yn aml dros y blynyddoedd JDS Machinery a'r dyn I hun, Gary Davies, ti'n o lew. Reit. Mae'n brawn dydd Iau, ti'n edrych am bod ti wedi gwerthu, a wedi gwneud llwyth o deals. Wel, mae wedi bod yn lot mwy busy wedi ni'n disgwyl, ond a mae wedi bod yn eitha cyson trwy'r wthnos o bobl yn dod mewn a, wel, dod I edrych a gwaniaeth rannu o'r Peiriannau sydd gyda ni. Ie, pam ti'n meddwl bod, o ti'n deud bod ti'n mynd disgwyl iddi fod yn gred, pam yn ei da? Wel, fi'n credu bod chi'n lle wneud wylle, bod chi'n lle watcho gormod o teledu a gormod o newyddion a chi'n meddwl wylle bydd pethau bach yn tyffach lenni. Ond mae pethau yn eitha wedi troi mas yn hewled yn well na beth o'n i'n disgwyl a mae'n lot o bobl positif y beth i lle. Wel, mae eisiau bod yn positif yn does, mae'n bwysig. A o'n i'n sôn bod yna tractors yma, mae gennych chi amrywiaeth, mae'r stondin yma'n cymryd drosodd yn slofech. Mae eisiau bod rhywbeth yn Cymru ffansi un y llall, ys e? Achos dwi wedi bod yn dweud bod nhw'n tractors mawr a fysa nhw'n ffitio'n cia ni, mae'n rhaid llai yma lenni. Wes, mae rhain wel, a mae'r person sydd gyda erw neu ddwy erw neu rhywbeth yn siwto wedi bob un fel ni'n trial. Ie, erw neu lôn fawr. Neu lôn fawr, ie. Ie, a wedyn mae gennych chi y diggers yma. Mae yna lwyth o diggers wan, a maen nhw'n bethau handi a poblogaidd iawn erbyn hyn yn dydyn nhw. Wel, wneud pethau'n rhwyddach, achos mae lot o'r boes sy'n dreifo nhw'n mynd yn hen achwyth. So, mae'n rhywbeth, wel, mae amrywiaeth o attachments chi'n rhoi arno. Ie, mae di mynd o'n. Dych chi eistedd trwy dydd a newid attachments a llwch chi'n neud bob peth. Ie, a lot yn hawsach. Ie, mae'n chi y bwcedi traddodiadol, beth sydd gennym ni fan hyn wedyn te, ar hon? A hwnna, mae'n corddi bwrw postio nhw, mae'n vibrator posti nhw'n y llawr. Just yn vibratio? Ie, mae hwnna wedi bod yn poblogaidd dros ben. Ddim hwnna'n un glen, yn ydi o? A mae gwneud seisis y bobeth. So hwnna'n ffitio ar digger, pa digger so hwnna'n ffitio? Tair tynnell, neu 2 dynnell hanner y lleia. O, reit. Ie, handyn de, achos mae oes yr ordd yn digwydd yn mynd yn hen ffasiwn iawn. A neb I wso nhw. Ie, neb I wso nhw, ie. A wedyn, beth sydd gennym ni fan hyn wedyn? A wedyn, yr mower wedyn ni dorri borfa, wedyn ni a gwneud seisis da ni. A rang yr 2 dynnell hanner lan i'r tynnell hanner I 5 tynnell, 6 tynnell. Wel, gwych iawn yna. A wedyn I torri'r cod wedyn mae'r 3 sir yn sy'n boblogaeth. Rhywbeth I bawb? Odi. Ond mae yna waith llwytha beth am yn adre o, neu ben cader? Wel, mae 9 llwyth I gael yma. 9 llwyth. Dwi'n hindro chi, well chi fi'n atu Gary, neu fyddwch chi yma. A bryd y dechrau, siwr. Diolch am y sgwrs. Gwych iawn. Diolch Gary.